G7+ asina akordu ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu hametin relasaun parseria hodi bele disemina informasaun kona-ba G7+ nian. Serimónia asina MoU ne'e realiza iha edifísiu Sekretariadu G7+, sesta-feira, loron 10 fulan Novembru tinan 2023. Sekretáriu Jerál G7+, Helder da Costa hateten, liuhusi asina akordu ne'e, atu kesi no enkoraja servisu hamutuk, hodi promove atividade G7+ nian nu'udar intergovernamentál, organizasaun ida iha nivel mundiál, ne'ebé lori Timor nia naran morin iha mundu tomak. Ita asina memorandum de entendimentu ne'e para hodi kesi ita, hodi enkoraja ita, inspira ita para servisu hamutuk, promove atividades G7+ nian nu'udar intergovernamentál, organizasaun ne'ebé ke brilla iha nivel mundiál, lori Timor nia naran morin iha Timor-Leste, iha mundu tomak. Ida fali atividade ida ita halo iha, ohin ami asina ne'e, ne'e atu promove kultura da paz. Hanesan ohin Sekretáriu Estadu hatete, peace journalism. Entaun, kultura da paz, promove dezenvolvimentu. Ida-ne'e mak ita bolu dehan moto G7+ nian. No peace without development, and no development without peace. La iha pás, la iha dezenvolvimentu. La iha dezenvolvimentu, bele mós la iha pás. Tantu buat rua ne'e hanesan, hanesan mata-uang ida karik, buat rua ne'e sei kona malu. Tantu últimu, ha'u hakarak atu hatete de'it dehan katak, ho atividade ida-ne'e, ami sei konvida fali-fali SECOMS, ho Enkuantu Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Espírito Dias Ximenes dehan, liuhusi asina akordu ida-ne'e, bele kria parseria ne'ebé metin, hodi bele disemina informasaun G7+ nian, tantu iha rai-laran no mós ba mundu. G7+ ho governu, liuliu, liuhusi SECOMS, atu bele kria parseria ida ne'ebé metin, hodi nune'e bele disemina atividades, disemina informasaun atividades G7+ nian ba iha nasaun laran, no mós ba iha mundu. Ita hotu hatene katak G7+ nia papél ne'ebé importante tebes. Importante tanba G7+, Timor-Leste maka hamutuk ho nasaun 10 iha inísiu forma organizasaun mundiál ida-ne'e. I nia objetivu prinsipál ba oinsá nasaun-nasaun sira ne'ebé bele dehan katak iha prosesu dezenvolvimentu nia laran. I Timor-Leste, ba ha'u, Timor-Leste iha naran boot bainhira hola parte i sai fundadór ba iha organizasaun. Aleinde ne'e, média sira iha Timor-Leste sei akompaña atividade tomak G7+ nian iha nivel nasionál no mós iha estranjeiru. Reportajen Epifania de Carvalho, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.